tei bazar thangwi mangso paithinani do. Paya no do ako. Mangso mwkhwtwng chanani tini la. Age ani risi paina nango. Bag bo hilima poja twijak. Are, seten si musui toko. Ai, bwtha gra de. Tamo kumui. Bag kisa rong gra di, ang seten musui tokha. Bai, bag musui timole. Tho bai. Ade. Bono seten sinai, tai thangnai ai ba. Uff. Aram nangsukha. Hai, tamo kisa. O kopal, ang bo swtwi se kuphur khuble. Ang swtwi kuphur hwnwi sai mankha khe, bo bai tasi tangjak nang. Bo sai man swng swkang bed cover se ma susinai. Tamo, tamo, tamo no, thumu thuman, twi thuman rok disturb khai bo. O, disturb khaya, thuri thuri nung kaham khe, agon. Bo disturb khai se, disturb khai bo, twi thu suliya ang. Ba, thwiba samani ba, mwkhang rok thai nang tongbai kha pura. Tamo sa nang oro? To, khnagra de. Ni sa tamo? Nwng tiksa khugui rw phaigra de ano. Ang tini nono mai songwi sa nai, pura thaske. Thwiba sama loge loge bro song dagi tongba. Ang ba dene dene khogo ta. Bro sui bahai rok phai bo. Oh no! Bro bahai man ba? Bahai man ta? Abo daran bwsla no kono sete manche. Ang khogo mangla twi. Shopping khaina thangnai de na. Shopping khaina muchuk khe dakti tikhoi phai di ano. Doa ko rwphaio. Tam suk bai. Dakti bo phai song song si, bed cover no khulugwi ma susinai. Tamo kumui nini saka sudi bai khar kharsa. Hai nubur mari tongba? E ni saka sudi bai phaio. Hai, sudi bai, sudi khar khar bai na aje kok tasa tong ro. Ang khanajak bai bai tamo kok salai kha. Tamo salai bai noro. Sudi kupru kotor si. Hai, tongo nini bai bai huna no sudi kupru hwnwi, nung bo hwnwi sudi kupru hwnwi. Ang sudi kupru ya? Ih, kumili sudi kupru, kotorma si. Hai, yang khangra de. Abo. Dohim yang loi kisa bed cover sunani. Bed cover sunani? Ang thangmaya kumui. Hai, khangra lana. Hari. Nung ta sari do, ang sudi kupru noi. Rakam saya. Dohim yang loi kisa bed. Hai, thangmaya. Do, phaide. Do, do. Phaide, phaide. Bahai de kakhe. Bahai de kakhe jani kisa motom sima nai khe. Mwnamani mai. Lengsuka. Akon borok kotorma swtwi de tei mwnamya tong. Ani kok kebo khlai tong. O, puri. O nokona mone masa tongmani side no sido bo. O, tabuk bahai kisa kongno gobla. Jesa phano tu, ang tai swiman galakha. Nini bai nogo da phaikha? Jebole kumui. O, miyani ma sumui joto tong phukani. Miyani ma sumui tong phake. Patok bwtwi mungsa songwi rwan. Miyani ma sumui de tong kho? Agino sumliya bai bai chakri laijak. Hai, norok ani bai kisa phano narwkliya de ba? Bai, se lasi, lasi chao, sasi, sasi, mungsa chakai tong kho, la, nung thumwi, chari kha. Ba, norok abo le chaya tan bai kisa phano narwk kha. Chakri lai kha ta sumbo. Twi khogwi phaidani sawi nai, twi khogwi rw phaikha, mai sugwi tongkha, o Maggie naithok mas, mas male. Ai, ani Maggie bwthajak sa. Hai, ang simi hor chajak paikha bole. Miya hor chajak? Kuthung ni sa? Sala kaham le, Maggie kuthung ni chao. Bed cover bed cover ni. Bed cover. Ba, tini bini bai sal pala kha se. Kam rok bai, song bai, song bai, tam song sa ne. Song thani. Songnai ta. Olo. Ta olo ya, thani tabuk thani. Hai. Mai thani hai jabe. O khijak thangdi mai songnai, songnai sai bo thangya ra sui tong hai belai nai. Da ko, kisa asuk yang. Thangdi do aku thani, ang asuk jak. Ta tari phiya ba. Thank suka tini shopping khaimani. Dun di kaham khe. Maya tei nini tei tei phai di. Ai himba gala. Do. Leng suka. Ang leng suka bli bisnang bazar theke pai phaimani. Ha? Buya. Sisa tang ni leng jong no. Buya nukhe ta. Tungdi hiya na himali ani. Buya nukhe tabuk. Ta hane sima. Pura ni khobor phai kaya na. Bag tubui. Hiya na ra. Na di han kri ya. Ani digi ne kok gra tho. Kisa nosto ma tho. Kaham ke dari ang bisingo. Ang leng ni tigila do. Do dungre tang ti himali ani ani saka. Dumai ang bisnang wana tui leng suka. Te dumai ang. Doko, doko. Ni, ni, dum sinai, ni. Tai le. Suka. Dum di kaham ke. Thangle ya tai. Nogo tongtwi tongtwi pura sela sukha. Mare di paitwi jagni chao. Thangwi nai haigan kisa. Oi, nwng mai songwi tong chiri ko, ang ri nai phaigana. Oi. Gade, tamo. Tamo. Thunor si, tamo kha. Tamo hayo ba. Tamo kha sada ko. Mwsa khanai le? Mwsa khanai? Tei mwsa. Dong, ke photo kaisa tisa de ano. Ang kisa ya photo ang khurang. Tisa de. Photo tisa de ano hi. Tisa de dati. Hai re. Ang re. Photo phata tus tus sana sela jaga. Sorry, bahai khanai gira na. Kaham nongjak naidi. Tam kaisa kaham kwrwi. Je kaham wala wanya ongjak ang ti photo bola ringya. Ti sana ringya. Ang phari. Kobor lai kobor kobor. Mare no dress kwtal bo lai gana ani. Bahai ke kobor na bahai no. Kaham nukha. Ya nala. Oh, no se kwrwi na. Bini thangkha na tini bo. Suchung mankha. Tabuk no mona se no thang chok kapsa swnamwi ma phaisini ang. He, no jala nangkha. Sida shopping shopping mang. No borok do to. Sabong kho. Haiya, nwng oro tamo khaisa? Nungwi nai diya kisa. Do ya, hingke nakha do. Oh ya. Oh ya, pamman si suak. Ya, ta khasi di yar. Nungwi tinta ang nungwi nai nok sok sok ya ya. Ya, ta saje tai. Nokni borok bo sida rimang rimang sano hwnkhe jala nangkha ang. Yar, ani le ta saje di swkango. Bisra bo thangwi 12,000 ni ri twma bai si. Abo bai si o ongjak ya kho tei bo si. Yar, sari tong tu tamo jani mwkhang phurjaknai kuphur kuphur tamo hinwi sai tamani ya. Ang bo saimaya ya. Ang bo dui bar soyung ma khai rwkha. Yar ang jala nang suka yar ang tei. Hei, yar ang nang liya. Yar ang nogo hwnwi tho. Dam na thangwi kisa nang lai tini salai ta tam hin. Do, do, ako, yar. Hwnwi tho yar. Do. Ay, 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 hamde. Yar tini le yar. Bihik bahak si sipra khini yar. Ang soya khalima yar, phagiri yar. Pa mare biya thangkha na? O mare no no thangni phaimani no. O tam ligini kwtal kanda sana. Ko sani dress no tubui no phunung phunung thangmani. O. Nwng khe biyang ni? Ang khe phaiman ta, ni dress no rinani hinwi nai. O sakha hinkhe phaisidi. Do, ang di. Phaidi mare aswk di. Do, okay. Ni paithago jagya de nwng te? Tu puja hai phano abo tikhlai man gala, abo sopro tikhlai ne. Phaidi hinkhe mare video khailai gana kaisa. Dokhe. Kwtal bai. Dokhe, dokhe. Ai, mobile le. Ini mungsa nadi. Haisi, haisi, haisi. Tini le mungsa lagi josong. Do. Onek kosto sojjo khai mane bui. Ei, mare. Mare. Stop ta khaidi. Nani sab phai, nani? Sabo, ko. Eh, nwng oro tamo khlai? Ha? Nono mai mui songdi hinbla. Nwng oro tamo khai? Nono ang sal brum brum no songwi chanai na. Chara musuki songwi chari, sai sai song. Songma galak ang. Mare, chwla rok, mai mui songna bo rwngya no, bwrwi simi nana rwngo, potar khaya si boro ek number. Thik no pura. Chuwak simi nwng nang phari nai. Nini tongwi thang baire baire, rukhlai si rohor sini ang nokni bono tini. Thik no potar khaya, potar khaya. Nono ang tam khainai. Tamo? Nwng potor khaya no. Buphuru nwng potor khasila. Nini yak yakung bai ya naikha swk ta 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 lai di. Bo phai le ya saboni bai bai ya nukjagan aphuru. Ya. Tamo? Ano tarom ni ang bulai phudo. Bulai nai hada? Oh ya. Nwng nini yano se sako, bo din no thangwi nai gana, tam khai nai di bono. Bulai phu ta ta kok ta sadi ya, ta bu nai tong di, tuma khai ya. Bono se. Nwng dano puron phai ha? Nwng dano puron phai. Bwsano puron phai di. Oi ya, sikala ta hable ya. Tadi. Tadi. Nwng oro se yano khe tongkho. Bathak gara di. Mare dor khala. Ai, bwsari. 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 Tei chuwak bo thini de. Ha? Nwng se de ngo tong sa di hine. Gari gari thangdi tao baire. Chuwak nungwi tongwi. Hani, tang di. Hani. Tang di, tang di bono. Hani, hani. Ya, bisa kali ya. Saya. Ya, ya.